Karmoška kõhus on nii mõndagi olulist, mida tuleks teada selleks, et pill püsiks terve ja mängukõlbulik pikka aega. Lõõts on parema ja vasaku poole külge kinnitatud metallist neetidega. Neid on kokku 8 tükki. Ja kui need lahti päästa, näiteks lapiku otsaga kruvi keerajaga, siis on võimalik pilli sisse pääseda. Pilli väljast poolt on kõige rohkem hoolt vajav ilmselt lõõts ise, mille vastu ei tohiks väga palju hõõruda siis särginööpidega, püksirihma pandlaga, mis kõik lõõtsa kulutavad. Ja oluline on ka kinnitusrihm, mis tihti mängides jääb siia vahele, tekitab väikse täkke ja lõõts võib minna katki. Selle Karmoška lõõts on kulunud siit alt, midagi hullu ei ole, aga tegelikult tuleks ühel hetkel pöörata sellele kulumisele tähelepanu ja katta uuesti need lõõtsa voldid uue kattematerjaliga. Kui lõõts juba katki läheb, siis seda parandada on kordades keerulisem, nii et pigem hoida lõõts juba algusest peale terve. Ja kui lõõts läheb parandamatult katki, siis uue lõõtsa tellimine on samuti raske. Olen seda ise ühe korra läbi elanud, uus lõõts ei vastanud mõõtudele kahjuks ja selle paika lihvimine oli juba hiigel suur töö. Nii, lahti tuleb viisi pool. Lõõts. Ja passi pool. Nii viisi kui passi poolel on sees hulk keeli. Kui neid natukene tõmmata, siis kõlab see noot, mis kõlama peab, kui õhk siit läbi tuleb. Keeled on kinnitatud vahaga. Tihti tulevad suujatehasest keeled, mis on kinnitatud väga vähese vahaga ja hoopis klambriga, et vaha kokku hoida. See kvaliteetsetel pillidel nii ei käi. Ja just selle vaha pärast ei tohi jätta pilli kuumal päeval näiteks autosse või otsese päikese kätte. Siis vaha sulab, keeled nihkuvad või sulavad hoopis lahti alles hiljuti. Oli jälle üks selline juhtum. Nii et ükski pill ei soovi temperatuuri kõikumisi, samamoodi ka Karmoška. Ka siin on keeled sees ja nagu näha, häälestatud üks rida 435 hertsi peale A-noodil ja teine 440 hertsi. See tähendab seda, et iga nupuvajutuse ajal kõlab tegelikult kaks keelt, mis on siis 5 hertsi võrra üksteisest lahus. See tekitab kooruse efekti, selle vibratsiooni, selle erilise tämbri, mis Karmoškat ja paljusid teisi lõõtspille ise loomustab. Tehasest tulnud pillid tihti lugu, võiks öelda, peaaegu alati ei ole sellises häälestuses 440-435. Selleks tuleb keeled üle häälestada. Keeli on võimalik häälestada lihvides, ehk siis on üsna piinarikas protsess, kui lihvida keelt väiksemaks, siis läheb ta kõrgemaks ja kui tahta madalamaks keelt, siis tuleb panna sinna juba materjali külge. Nii et parem on mitte üle lihvida. Viisi pool, nagu ka tegelikult passi pool, kätkib endas veel olulisi aspekte, mida tähele panna, aga tihti lugu on probleeme just viisi poolega, selle korpuse kaane all. See pärast kilume siia sisse. See on samamoodi kinnitatud 4 kruviga. Ja siin on vaja tähelepanu pöörata kahele asjale. Esiteks, kui me võtame selle kaane ära, siis tuleb nähtavale süsteem.
Vajutades nuppu alla, kerkib klapp üles. Need on ühendatud väikese vedruga, mis suujatehasest tulles on üle ühe erineva karastusega metallist. See tähendab, et lähevad ajapikku üle ühe rooste. Ja isegi mitte roostetavad vedrud kipuvad katki minema pikema mängimise ajal umbes 5 aastat. Kui selline asi juhtub, siis jääb klapp lihtsalt üles, noot jääb kõlama, kuna õhk pääseb kogu aeg õige keele juurde. Ja seda ei taha ükski pillimängija. Sestap tasub vahetada kõik vedrud juba eos ära. Samamoodi on nende klappide kinnitused probleemne koht. Siin on näha, kuidas on kinnitatud musta rabeda kummiga, niimoodi tulevad need tehasest, ja läbipaistva silikooniga, mis on palju-palju tugevam. Just sellise silikooni vastu tasubki ära vahetada see rabe kumm, mis samamoodi pika kasutamise järel amortiseerub. Silikoon toru võib olla lihtsalt selline lihtne toruke, kust siis tuleb lõigata vastav jupp ja vahele pressida. Seda ei saa teha väga tihti, sest need samad metallkeelekesed, mida siit ümbert ära kangutada ja jälle tagasi pressida kokku, need ka samamoodi metall muutub rabedaks, amortiseerub ja ei pruugi saada seda üle paari korra teha.